a lu ai laban nhtoi shani rai u ga law. Kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hpe online hku na htawn tsun sakse hkam na matu ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni htawn tsun na, mungga npawt chyum daw hpe shawng hti mayu hku re. 2 Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 17. 2 Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 17. Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai, dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Matut na, Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 12 kaw na 14, Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 12 kaw na 14. Kaning rai nme law, aten hpe tau yu yang gaw, nanhte shara tai ram manit dai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta na, shawng na ga kanu hpe pyi marai langai ngai e, nanhte hpe naw sharin ya ra ai ni rai nga myit dai rai nna, ja ai sha hpa hte n ram ai ni, chyu sha naw chyu ai, chyu sha naw lu ra ai ni, tai wa manit dai. Chyu naw lu ai wa kadai mung, ma chyangai naw rai nga ai rai nna, mungga a dinghpring ai lam hta n man nga ai. Ja ai sha hpa chyawm gaw, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka lu hkra, tinang a myit mang ai lam hpe len shaman ai hte, shakung jahpan chye nna hkum tsup nga ai ni a matu rai nga ai. Ndai chyum gaw ni hta mahta na, dai ni hkyen lajang da ai mungga ga baw gaw, Madu Yesu hta galai shai ai sak hkrung lam ngu na jaw da ai hku re. Dai ni anhte nga ai mungkan hpe yu dat ai shaloi, mungkan gaw aten tup galai shai nga ai, ngu ai lam hpe mu lu hku re. Dai re majaw, ndai zawn e aten tup galai shai nga ai mungkan hta nga ai anhte ni mung, ndai mungkan hte rau anhte galai shai nna nga ai aten mung rai nga ai. Ndai zawn re galai shai nga ai mungkan a hkaleng hta anhte n lu galai shai ai, n lu hkan ai rai yang, anhte dai ni lam shagu hta hpang hkrat nga na re lam hpe mung mu mada lu hku re. Dai zawn sha, dai ni anhte Hkristan sak hkrung lam hta mung, anhte Madu Yesu Hkristu hta galai shai ai lam n nga ai rai yang, Karai Kasang a mungdan hta shang na matu, anhte hpang hkrat ngam nga na re hpe mu mada lu nga hku re. Dai re majaw, daw langai hta Hkristu hta galai shai ai ngu gaw hpa rai ta? Dai ni anhte Hkristan sak hkrung lam hpe yu dat ai shaloi, anhte Madu Yesu Hkristu hta galai shai ai sak hkrung lam lu yang she, dai ni anhte Hkristan ajat ngu na mai tsun nga lam hpe anhte mu lu nga hku re. Dai ni anhte a shang wang kata hta anhte chye na shut nga ai lam gaw, dai ni anhte Hkristan dinghku kata kaw na shangai wa ai Hkristan ma ni hpe anhte Hkristan langai hku na anhte masat la ai. Rai nna anhte Hkristan ma hku na anhte ni, shanhte hpe masat na shaga nga ai lam hpe mu mada lu hku re. Dai ni anhte chyum mungga hta yu dat ai shaloi gaw, Yesu Hkristu a hpang hkan ai wa chyu sha, Madu Yesu Hkristu hpe hkye la Madu hku na yin la nna, Hkristu a hpang hkan ai wa chyu sha Hkristan nga nna shamying ai lam hpe anhte chyum mungga hta anhte mu lu nga hku re. Dai re majaw, anhte Hkristan dinghku kaw na shangai wa rai timung, Madu Yesu hpe n chye hkap la, n kamsham shi ai rai yang gaw, anhte Hkristan ngu na n mai tsun nga ai lam hpe anhte chyum mungga hta mu lu hku re. Dai re majaw, dai ni anhte a dinghku kata na ma kaji ni, Hkristan ngu ai Yesu a hpang hkan ai masha ni tai wa na matu gaw, dai ni anhte a kanu kawa ni, anhte a kaji kawoi ni hku na, anhte chyum mungga hte lam madun woi na matu grai ahkyak nga ai, ngu ai lam hpe mu lu nga ai. Dai ni anhte nawku hpung hpe yu ai shaloi mung, Madu Yesu hta anhte galai shai ai lam n nga ai sha, Hkristan tai nga ai hpyi hpun Hkristan ni law law nga ai lam hpe mu lu hku re. Dai ni anhte shingwang kata hta, anhte Hkristan num shing n rai, Hkristan la kasha hpe anhte ni hkungran la mayu ai rai yang, anhte Chyum laika mali manga ya anhte sharin la rai na, anhte hkalup hkam ngut sai hte anhte Hkristan ngu na masat la na, anhte hkungran poi ni galaw ya ai, Hkristan dinghku ni de ya ai lam ni hpe anhte ni mu mada lu hku re. Ndai ni hpe yu ai shaloi, kaja wa sha Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai ni nga ai zawn, nkau mi gaw, majoi sha, mying sha, ndai Hkristan num shing n rai la hpe hkungran la mayu ai a majaw sha, hkalup hkam la nna, Hkristu a hpang hkan n re sha, Hkristan hku nna tai shakut nga ai lam ni hpe anhte ni, anhte uhpung uhpawng hta mu lu nga ai lam hpe anhte ni mu lu nga hku re. Dai ni anhte chye na ai lam hta, anhte hkalup hkam ngut sai, nawku jawng man man sa, anhte Chyum laika hti ai hte anhte Hkristan sak hkrung lam hpe anhte ni hpring tsup sai ngu na anhte myit la chye ga ai. Dai ni anhte hkalup hkam ai anhte langai hkrai a labau hpe yu dat ai shaloi, nkau mi gaw kaja wa sha Karai Kasang hpe, Yesu Hkristu hpe hkye la madu hku na, ndai yin la nna hkalup hkam ai ni nga ai zawn, anhte nkau mi gaw Chyum laika hkalup hkam aten du sai, asak aprat mung hkalup hkam na, asak aprat rai sai majaw, hkalup hkam ra sai, nga na kanu kawa ni hku na shadut ai hte Chyum laika sharin la rai na, anhte myit masin hta gaw, anhte Karai Kasang hpe gaw chye ai, i, Karai Kasang hpe gaw, anhte Karai Kasang nga ai hpe gaw chye ai. Rai timung, anhte myit masin kata hta Madu Yesu Hkristu hpe anhte hkye la madu hku na, anhte n chye hkap la shi ai ahkying ten hta, anhte hkalup hkam na, anhte Hkristan tai shakut nga ni law law mu lu ai lam hpe mu lu hku re. Dai re majaw, dai ni ndai zawn re shaloi gaw, anhte Karai Kasang hpe anhte ra ai ahkying ten hta anhte akyu hpyi ai, yak hkak ai aten hta sha Karai Kasang hpe anhte ni shaga la ai, pyaw ai ahkying ten hta gaw anhte Karai Kasang hpe shamat kau ai zawn re lam ni anhte hta byin pru nga ai lam hpe mu da lu hku re. Dai re majaw, dai ni anhte ndai mungkan mungdan law law hta anhte yu dat ai shaloi, anhte a Chyum laika hpe, ndai Karai Kasang hpe n chye shi ai ni mung law law hti nga ai, ngu ai lam hpe mu lu hku re. Dai re majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe chye ai ni gaw, anhte Chyum laika hpe gara hku hti nga ai kun? Anhte mungkan mungdan law law hta Karai Kasang hpe n chye ai ni, Chyum laika hpe hti nga ai. Shanhte gara hku na hti ai ta nga yang, shanhte academic a matu, shanhte hpaji a matu, hti nga ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai ni anhte Hkristan ni gaw, anhte Chyum laika hti ai lam hta, ndai Chyum laika gaw anhte a sak hkrung lam hpe, ndai Chyum mungga gaw anhte a sak hkrung lam hpe galai shai ya lu ai mungga hku na anhte hti na matu grai ahkyak nga ai, ngu ai lam hpe mu lu hku re. Shing n rai, anhte gaw Chyum laika hpe anhte Hkristan re, Chyum laika hti ra ai, ngu hku na anhte ni hti ai rai yang, dai ni anhte a sak hkrung lam hta gaw, ndai anhte hti nga ai Chyum laika gaw, anhte a sak hkrung lam hpe n galai shai lu ai mungga tai nga ai, ngu ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, anhte Hebre laika daw kaba 4 kaji 12 hta yu dat ai shaloi, Karai Kasang a mungga gaw da nshan lahkawng maga dai ai ntawng nhtu hte bung ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai Chyum mungga gaw anhte tatut hti nga ai ni hpe mung, ndai Chyum mungga gaw hkra ai. Rai nna, ndai Chyum mungga hpe na ai ni mung, ndai mungga gaw hkra ai, ngu ai lam hpe mu lu hku re. Dai re majaw, dai ni anhte gaw Chyum mungga hpe hti ai lam hta, anhte gaw ndai Yesu Hkristu hpe gaja wa hkye la madu hku na, anhte yin la let, anhte Karai Kasang a mungga hpe tinang a sak hkrung lam hta gaja wa sha galai shai ya lu ai mungga hku na, anhte hti na matu ahkyak nga ai, ngu ai lam hpe mu mada lu hku re. Dai re majaw, anhte dai ni, anhte gaw ndai Hkristan tai shakut nga ai lam hta, nawku jawng sa ra ai, ngu ai hkinhtawng hpe sha manat let, anhte ni hkawm nga ai kun? Anhte Chyum laika hti ai lam hta mung, anhte Hkristan re ai majaw, Chyum laika hpe hti ra ai, ngu hku na, anhte Chyum laika hpe hti nga ai kun? Anhte dai ni, anhte a Hkristan sak hkrung lam hpe anhte ni kalang mi bai myit yu ra na lam nga ai hku re. Dai re majaw, anhte dai ni, anhte Hkristu hta galai shai ai Hkristan ajat tai na matu gaw, nambat lahkawng daw hta, anhte Madu Yesu Hkristu hta ningnan tai ra ai, ngu ai lam hpe mu lu nga ai. 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 17 hta e, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai, dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai, nga nna anhte hpe tsun da ai lam hpe mu mada lu hku re. Dai re majaw, anhte gaw, anhte a myit masin kraw lawang bawnu hta, Madu Yesu Hkristu nga ai rai yang, anhte a sak hkrung lam gaw, moi Yesu hpe n lu shi ai shaloi na sak hkrung lam hte anhte ni shai ra ngu lam hpe mu lu ai. Madu Yesu hpe kraw lawang myit masin kata hta bang dat ai hte, anhte a nga sat nga sa, akyang lailen myit sawn shapraw ai lam ni yawng gaw, anhte ningnan tai ra ai, ngu ai lam hpe ndai chyum mungga hta tsun da ai lam hpe mu lu hku re. Dai zawn galai shai ai masha rai yang she, anhte gaw Hkristu Yesu hta ningnan hpan da ai wa re nga na, anhte chyum mungga hta tsun da ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai majaw, hpa majaw anhte gaw Hkristu hta ningnan tai ra a ta? Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 31 hta yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpan da ai lam ni hpe yu na, grai hpring tsup sai, grai kaja sai nga na, shi tsun ai nga na, chyum mungga hta anhte mu lu hku re. Rai timung, yubak a majaw shi hpan da ai lam ni mahkra gaw, n hkum tsup mat ai, n kaja mat ai, yubak a majaw dingsa mat na n tsawm mat ai, ngu ai lam hpe mu lu hku re. Anhte Roma laika daw kaba 5 kaji 12 hta, shinggyim masha langai a lam dam shut hpyit ai a majaw, yubak gaw mungkan ga de shang wa nna, yubak a shabrai rai nga ai si hkung si htan gaw mungkan ga de du shang wa sai, nga nna ndai chyum mungga hta ka da ai lam hpe mu lu hku re. Dai re majaw, anhte shinggyim masha dingsa gaw yubak a majaw anhte si hkrung si htan hkrum ra ai rai timung, Yesu Hkristu hpe hkap la lu ai hte hpawn, masha dingsa hta rawng ai ndai yubak mara gaw, anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kau ai hte, hkap la lu ai hte, anhte Yesu Hkristu hta ningnan tai wa ai masha byin wa ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Anhte Yesu Hkristu hta ningnan tai wa shaloi gaw, anhte htani htana hkrung ai atsam hpe lu la na re, nga na mungga hta tsun da ai lam hpe mu lu ai. Anhte Yawhan laika daw kaba 17 kaji 3 hta yu dat ai shaloi mung, anhte htani htana asak ngu ai gaw, tengman ai Karai Kasang hpe hkap la nna, shi shangun dat ai shi a kasha hpe kamsham ai ni yawng gaw htani htana asak lu la na re, nga na chyum mungga hta mung tsun da ai lam hpe mu lu hku re. Dai re majaw, dai ni anhte gaw, anhte Eden sun hta mamat sai masha ningnan bai lu la na matu gaw, Yesu Hkristu hta rai yang chyu sha, anhte a asak hkrung lam ningnan hpe lu la mai ai lam hpe anhte chyum mungga hta anhte mu lu nga hku re. Anhte matut na daw masum hta, anhte Yesu Hkristu hta galai shai ai asak hkrung lam lu na matu gaw, wenyi ma chyangai prat kaw na galu kaba wa ra ai, ngu ai lam hpe mu lu nga ai. Hebre laika daw kaba 5 kaji 12 hte 14 lapran hta yu dat ai shaloi, kasa Pawlu gaw wenyi ma chyangai prat kaw na n-gung kaba hkraw ai Hebre hpung masha ni a lam hpe ndai chyum daw hta tsun da ai lam hpe mu lu nga ai. Ndai chyum daw hta kasa Pawlu gaw shi a hpung masha ni hpe ndai Hkristan tai ai aten grai na sai. Shanhte ndai Hebre hpung masha ni gaw Karai Kasang a mungga hpe lu la ai, shanhte aten grai na sai. Dai re majaw, shanhte a Karai Kasang a mungga hpe lu la ai aten hpe yu dat yang, shanhte gaw masha Karai Kasang hpe n chye shi ai, Karai Kasang a mungga hpe n chye shi ai ni hpe pyi, Karai Kasang a mungga ni hpe len shalai ya na atsam, shanhte hta rawng ai, shara tai ging sai ni re nga na ndai kaw tsun da ai lam hpe mu lu nga ai. Rai tim, shanhte gaw Karai Kasang a sungdam ai mungga hpe n chye na n hkap la hkraw ai, chyu naw chyu ai ma chyangai ni hte naw bung nga ai lam hpe mu lu nga ai. Karai Kasang a mungga gaw shanhte hta n chyung ai, chyu naw chyu ai ma chyangai re majaw, ma chyangai ni hpe yu dat ai shaloi, shanhte lam mung n chye hkawm ai, shanhte hpe lam shagu hta yawng kanu kawa ni hku na, masha kaba ni hku na galaw ya ra ai. Dai zawn sha, shanhte Karai Kasang a mungga ni hpe shanhte chye ai grai na sai tim, yubak hta jahkring hkring shanhte kataw nga ai. Dai majaw, marai langai mi shanhte hpe galoi mung shadum jahprang ra taw nga ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw ndai kaw, ndai Hebre hpung masha ni hpe ndai ja ai lusha hpe sungdam ai Karai Kasang a mungga hpe n chye hkap la shi ai, n kung kyang shi ai, kamsham ai masha ni nga na ndai kaw tsun da ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai re majaw, dai ni anhte Hkristan tai nga ai, anhte Hkristan asak hkrung lam hte shingdaw yu shaloi mung, anhte gaw Karai Kasang hpe anhte ni hkap la kamsham ai aten grai na sai, Karai Kasang a mungga hpe chye ai aten mung anhte grai na sai rai timung, anhte gaw Karai Kasang a mungga hte maren anhte n lu sak hkrung ai, mungga hte maren anhte a arawn alai ni hpe, anhte a akyang lailen ni hpe n lu galai shai ai rai yang, anhte gaw makam masham hta ma chyangai naw rai nga na re, ngu ai lam hpe mu lu hku re. Dai zawn sha, anhte makam masham hta anhte ma chyangai naw rai nga ai rai yang gaw, anhte hpe Karai Kasang tsun nga ai ga ni hpe anhte ni n chye na hkraw ai. Ma chyangai ni hpe yu dat yang, anhte masha kaba ni shanhte hpe tsun ai hpe shanhte n chye na shi ai. Dai zawn sha, anhte hpe Karai Kasang tsun nga ai lam hpe n chye na hkraw ai hta sha n-ga, Karai Kasang anhte hpe madun nga ai lam ni hta anhte ni n lu hkawm ai. Tinang a tinggyeng myit ra ai hku sha, sak hkrung ai lam hpe mu lu hku re. Ndai zawn re sak hkrung ai majaw, anhte dinghku kata hta mung, anhte shada tsawra lam n nga ai, shada da ga li ga law lam ni chyu sha pru ai lam hpe mu lu nga ai. Rai nna, hpung kata hta mung, anhte Hkristu a baw hte rawt jat galu kaba wa na malai, tinang a ngai ngu ai baw hte rawt jat na matu shakut wa ai lam ni byin pru wa ai lam hpe mu lu ai. Rai nna, anhte hpung kata hta Madu Yesu a arawng hpe shapraw na malai, anhte tinang a arawng hpe mala wa ai, tinang a arawng hpe mahtang anhte shapraw mayu wa ai lam ni byin pru wa ai lam hpe mu mada lu hku re. Anhte 1 Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3 kaji 1 hta yu dat ai shaloi, wenyi ma chyangai prat kaw na n lu, n galu kaba shangun ai a npawt nhpang lam hpe tsun da ai lam hpe mu lu nga ai. Ndai lam ni gaw hpa baw rai ta nga yang, anhte a myit masin ni shinggyim nta naw rai nga ai a majaw, shinggyim myit masin ni rawng nga ai majaw, anhte manawm masham ga li ga law rai nga na, anhte shinggyim hkum shan a ra sharawng ai lam hta anhte naw hkawm nga ai majaw, anhte dai ni, anhte wenyi ma chyangai prat kaw na, anhte n lu galu kaba hkraw ai re nga na, ndai chyum mungga kaw tsun da ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai ni, anhte ndai mungkan lam hpe yu dat ai shaloi, anhte mungkan ga gaw Satan a gasat gala lam, agung alau lam ni law law nga ai mungkan re ai lam hpe mung anhte mu lu nga hku re. Dai re ai majaw, anhte dai ni, anhte Hkristan sak hkrung lam hta, anhte wenyi ma chyangai naw rai nga yang, anhte dai ni wenyi n-gun kya ai ni naw rai nga yang, dai ni Satan a gasat gala lam, Satan a agung alau hta anhte ni loi loi hte sha, anhte hkrat sum na rai nga lam hpe mu lu hku re. Dai re ai majaw, dai ni anhte wenyi ma chyangai prat kaw na, wenyi hta kungkyang galu kaba wa ai ni tai na matu gaw, anhte Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 14 hta rawng nga ai hte maren, anhte gaw Karai Kasang a mungga hpe anhte ni atsawm sha chye na hkawn hkrang ai hte, anhte Karai Kasang a mungga hte maren anhte ni sak hkrung hkawm sa chye ai ni, anhte byin tai na matu shakut ra hku re. Dai zawn byin tai wa shaloi gaw, anhte kaja ai hte n kaja ai hpe anhte ni chye ginhka nna, anhte a myit mang ai lam ni gaw, Karai Kasang a ra sharawng awng ai lam ni byin tai lu na, anhte hkawm ai lam ni mung, Karai Kasang ra sharawng awng ai hku na, anhte hkawm lu na re, ngu ai lam hpe mu lu ai. Matut na, Karai Kasang a matsun maroi mungga ni hpe mung, anhte hkan nang hkan shatup chye ai ni tai wa na re, ngu ai lam hpe mu lu hku re. Ndai zawn e na, anhte wenyi hta kungkyang wa shaloi gaw, anhte Satan jaw ai sali wunli hpe kau da let, anhte Madu Yesu jaw ai htani htana sali wunli ngu ai hpe mahtang, anhte myit mada chye wa na re, ngu ai lam hpe anhte mu lu nga ai. Anhte kalang lang rai yang, anhte Hkristan sak hkrung lam hta, anhte Satan jaw ai sali wunli hpe anhte ra marin chye ai lam hpe mu lu hku re. Anhte sak hkrung lam hta kalang lang rai yang, anhte makau grup yin hta anhte yu dat ai. Anhte kalang ru rak jam jau lam ni hkrum wa shaloi, ngai gaw Karai Kasang hpe grai kamsham ai wa, anhte Karai Kasang hpe chye nga ai rai tim, hpa majaw ru rak jam jau hkrum a ta? Anhte makau grup yin hta yu dat ai shaloi, Karai Kasang hpe n chye ai ni gaw grai pyaw nga ai le, lu sut lu su nga mu nga mai ai hte, shanhte a lam hpe yu dat ai shaloi, grai pyaw ai. Ngai gaw Karai Kasang hpe chye nga ninglen hpa majaw n pyaw a ta, nga na, anhte kalang lang rai yang, anhte Karai Kasang hpe ga san san chye nga ai lam hpe mu lu ai. Ndai lam hpe anhte yu dat ai shaloi, Karai Kasang hpe n chye ai ni a ndai sumsing mungdan gaw mungkan ga kaw re ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai rai majaw, shanhte dai ni mungkan ga kaw shanhte pyaw nga ai lam mahkra gaw, shanhte ndai mungkan ga gaw shanhte a sumsing mungdan rai sai majaw, shanhte a pyaw hpa lam ni gaw ndai mungkan ga kaw htum mat sai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai rai majaw, dai ni anhte mungkan ga kaw shanhte pyaw nga ai lam hpe anhte Hkristan tai sai ni gaw, anhte dai hpe yu na, anhte n len mat na matu grai ahkyak nga ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai ni anhte kamsham ai masha ni a sumsing mungdan gaw, anhte Karai Kasang hte arau nga na, htani htana asak hpe lu la na, anhte ngwipyaw ai hte nga lu na re ngu ai hpe, Karai Kasang gaw anhte hpe sumsing mungdan hta lajang da ya chyalu re ngu ai lam hpe mu lu hku re. Dai re majaw, anhte dai ni Madu Yesu hta galai shai ai sak hkrung lam hpe lu la na matu, anhte Madu Yesu Hkristu hta ningnan shangai ai hte, wenyi majing ai prat kaw na, Karai Kasang a mungga hpe hkan nang hkan sa chye ai kung kyang ai Hkristan tai ra na matu ahkyak nga hku re. Dai shaloi she anhte gaw Madu Yesu a hpang hkan kaja ni tai nna, Yawhan laika daw kaba 8 kaji 12 hta tsun da ai hte maren, Yesu gaw mungkan ga a nhtoi re da. Dai re majaw, anhte Madu Yesu a hpang hkan ai, nhtoi a hpang hkan ai ni gaw, nsin a magam bungli hpe koi gam ra ai, nga nna tsun da ai hte maren, anhte gaw dai ni Yesu a hpang hkan sai ni, anhte gaw nsin a magam bungli ni hpe anhte koi gam let, Ehpesu daw kaba 5 kaji 10 hta tsun da ai hte maren, nhtoi a asi rai nga ai, mai kaja ai, dinghpring ai hte tengman ai lam hpe dagraw let, anhte Madu Yesu hta galai shai ai, nsin hta htoi leng lu ai Hkristan ajat ni anhte tai sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw hku re. Chyeju kaba sai. Anhte kyu hpyi la ga. Hpan da Madu, tsawng Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, hkyingden ladaw shagu Madu a bausin lanu lahku ai chyeju hta ngwipyaw shimlum ai hte hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Ya dai ni, January 31 ya, chyoi pra ban sa ai laban ninghtoi ten ladaw du hkra mung, Madu anhte hpe bausin lam woi ai. Ndai shaning 2021 ning hta, ya nhtoi shata mi anhte tawt lai lu saga ai, chyeju dum ga ai law. Ndai aten du hkra, Madu anhte hpe bausin makawp maga lanu lahku ai chyeju a gawp e, mungkan dingkap ra ai zinli zindam kata hta rai timung, ngwipyaw shimlum ai hte anhte hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ai, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nga ga ai. Matut nna mung Madu anhte hpe bausin rit lam woi rit makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Dai ni na chyoi pra ban sa ai laban ninghtoi hta rai timung, nawku htingnu ni hta wu wu di di rai n nawku lu rai timung, dai ganghkau shiga hku nna Madu hpang de sit shang lu ga ai, chyeju dum ai re. Wa Karai Kasang e, Madu a matsan dum kawp maga ai chyeju hta ning rai nna, ni hte ni anhte ngwipyaw kabu gara ai hte hkawm sa asak hkrung tawt lai nga lu ga ai hpe, ndang tsun hkra chyeju dum ga ai law. Matut nna mung Madu anhte hpe bausin rit lam woi rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Ndai shaning 2021 ning hta ya shata mi anhte hkawm sa asak hkrung tawt lai lu sai. Ndai zinli zindam mung anhte hta na lawan hkoi mat wa u ga, ya yang, anhte hpe makawp maga nna tsi ni du magang, htu magang rai wa sai hte maren, anhte mung wang du wang lang kabu gara Madu hpe nawku daw jau lu na ahkaw ahkang ahkying aten ni mung lawan ai hku bai lu la wa lu u ga, Madu matut nna anhte hpe makawp maga lanu lahku let shaman ya myit, chyeju jaw ya myit, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Yawng gaw makawp maga tsi htu nna, wang du wang lang shawoi na hte maren, hkawm sa lu na, magam bungli ni hpe e shachyen shada galaw gun hpai lu na, Madu hpe kabu gara nawku daw jau lu na, chyeju ni matut nna hkam la lu u ga. Lam shagu hta Madu anhte hpe makawp maga myit, lam shagu hta Madu anhte hpe lanu lahku chyeju jaw ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Anhte buga hpung kata hta asak aprat kaba sai, anhte a kanu kawa ni, kaji kawoi ni law law re ai. Langai hte langai hpe Madu bausin ya rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit, Wa kaw akyu ara hpyi nem ga ai. Ndai zinli zindam kadai kaw mung n du n pru, n hkrum n hkra u ga, yawng ngwipyaw shimlum ai hte nga lu na ahkang kahtap nna shaman ya rit. Nkau mi machyi makaw hkrum nna shaning galu dun yup ra kaw shanu machyu nga ai ni nga ai. Ning re ai ni a ntsa e mung, Madu a matsan dum makawp maga ai chyeju hkam la let, ndai zinli zindam n hkrum n hkra u ga, ya yang, ndai zinli zintam anhte a makau e grai ni htep ai hku nga nga ai hpe mung, anhte shiga ni hku nna na lu, mu lu, chye lu nga ga ai. Dai majaw, shani shagu myit mang ai, asak hkrung ai, galaw hkawm sa lam agup hta ngwipyaw shim lum ai hte hkawm sa lu myit ga, Madu anhte hpe matut nna makawp maga lanu lahku lam woi let, anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit ga, Wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai. Madu lam madun la rit. Lam shagu hta Madu a makawp maga lanu lahku ai grau htum ngwipyaw ai chyeju anhte hta kahtap nna hkam la lu u ga, akyu ara hpyi nem nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai rai nna anhte hpung masha ni, langai hte langai myit mang galaw gun hpai ai magam bungli lam shagu hta Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hkam la lu mu ga. Ning rai nna, ja hpaga magam bungli hta e dum nta hte hka nna, tsan gang ai kaw magam bungli galaw hkawm sa nga ni a ntsa e mung, awng dang kabu gara ai chyeju hkam la lu mu ga, kadai hta mung machyi makaw ai ali awaw zindi zindam n du n pru u ga, tinang shakut shaja, shen shaja galaw gun hpai nga magam bungli lam shagu hta, ngwipyaw ai, awng dang ai, kabu gara ai chyeju ni hkam la nna, grau nna, awng dang ai shaman chyeju hkam la let, Madu a mying ningsang hpe kabu gara shakawn shagrau lu na, Madu a sasana magam bungli ni hta mung matut nna karum shingtau lu na, ahkaw ahkang chyeju Madu kahtap nna shaman ya rit. Ning rai nna, wang lu wang lang, n lu hkawm n lu sa, hpaga magam bungli ni n galaw lu rai nna, anhte hta e yak hkak ai lam, kyin dut ai lam ni nga wa sai. Rai timung, ndai aten du hkra Madu anhte hpe hkam jan lu na atsam chyeju jaw ya majaw mung chyeju dum ai. Grau nna, ning re ai zinli zindam kata hta anhte gaw hkam sharang let, hkawm sa asak hkrung lu na chyeju mung, myit mang galaw gun hpai ai magam lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang ai chyeju ni mung matut nna hkam la lu u ga, Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku lam woi nna, anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya myit ga, Wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai. Madu lam madun la rit. Lam shagu hta Madu a grau htum ngwipyaw ai chyeju kahtap nna hkam la lu u ga mung, Wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai law, Madu chyeju jaw ya myit. Madu makawp maga lanu lahku lam woi la myit, Wa gaw akyu ara hpyi nem nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, ning rai nna ya, ma ni langai hte langai mung, tinang a dum nta kaw nga let rai timung, hpaji lam hta n dum hprut mu ga, grau nna, chye chyang kunghpan galu kaba wa lu ai kashu kasha ni rai lu mu ga, ma ni a ntsa e Madu mada mara ya rit, hpaji ladaw laning mi shanhte hta machyi mat masai, rai timung, du na hkyingten ladaw ni hta grau grau nna, chye chyang kunghpan galu kaba wa lu ai, myit su kunghpan ai kashu kasha ni hkrai rai lu mu ga, ma ni a ntsa e mung Madu matut nna shaman ya rit. Madu matut nna makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit, Wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai law. Ning rai nna, ndai shaning 2021 ning gaw, anhte a matu kaja wa wunli hpring ai, chyeju hpring ai, ngwipyaw ai, kabu gara ai shaning rai lu u ga. Ya ndai zinli zindam hpe makawp maga na tsi ni, anhte hkam la na ndai shaning hta grau wang lu wang lang, ngwi ngwi pyaw pyaw kabu gara hkawm sa asak hkrung lu na chyeju mung, Madu anhte hpe matut nna shaman ya rit. Dai ni na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta, anhte kadem kade a kun nhku kaw na rai timung, Madu hpang de sit shang nawku daw jau nga lu ga ai majaw, chyeju dum ai. Dai ni, Madu hpang de rau sit shang nawku daw jau let, Madu a sung htum ai mungga ni hpe madat la, hkam la, ning rai nna, akyu ara hpyi nem ai hpe mung, jawm hkam la nga kashu kasha ni langai hte langai ntsa e mung, lam shagu hta ngwipyaw awng dang kabu gara chyeju wunli Madu kahtap nna shaman ya let, Madu a bausin lam woi makawp maga chyeju hta anhte ngwipyaw shim lum ai hte, matut nna hkawm sa lu u ga, dai ni, mungdan hpe up hkang nga ai dugyi salang ni yawng a ntsa rai timung, mungchying mungshawa hpe grau nna tsawra ai myit hte, zinlum woi awn lu ai mungchying mungshawa asuya byin tai lu na matu mung, Madu matut nna makawp maga lanu lahku lam woi let, shaman ya myit, chyeju jaw ya myit. Dai ni na, chyoi pra ban sa laban nhtoi hta, anhte madu hpang de rau sha sit shang akyu ara hpyi nem na lam ni, n ging n dan, n hkum n tsup ga rai timung, shaging shasan jahkum tsup chyeju jaw ya n chyen ai hkye hkrang la lu ai Madu Yesu myit ningsang hta, kamhpa de akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba, dai Madu Yesu Hkristu kaw nna hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tutnawng hte hpe jaw ya ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni madu nma e rau sha sit shang nawku daw jau nga madu tsawra ai kashu kasha ni, hte langai hte langai ntsa e mung, anhte Bethesda buga hpung masha jinghpaw yawng a ntsa e mung, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun myit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law. Shani ningnan hpe kaba, hkap taw na.